Kas saame kala ka siis või saan? Opa! Et ta nüüd ära ei läheks. Mäletan, et ma blokeerisin ühe löögi seljaga. Ma pole nii kõvasti kuulnud kunagi, et keegi mu peale karjuks kui Sergei Bareiko, et selga ei pööra. Uus treener tead ise alguses on see nii-öelda, ma kutsun seda mesinädalateks, et nüüd on vaja nendest mesinädalatest edasi liikuda. Kui sa vaatad meie klubi sümboolikat, siis meie kapteni pael on ka vikerkaare värvides. Kui Saudi Araabias sa saad palju raha, aga sa ei pea selle nimel väga palju vaeva nägema, siis Saksamaal sa ikkagi töötad iga sendi eest, mis sa kuu lõpus siis teenid. Sina kui uus Eesti koondise kapten, et kuidas sina seda nägid, mis eelmise kapteniga Vassiljeviga juhtus? Jah, ma võin öelda täiesti oma personaalse arvamuse, mis ei ole kuidagi kellega seotud või kellestki ajendatud. Tere hommikust, Karol! Tere hommikust! Mul on väga hea meel, et sa sellel varasel tunnil mind kutsusid siia looduskaunisse kohta kala püüdma. Jaa, ma kuulsin, et sa ei ole enne käinud, nii et lähme proovime ära, vaatame, kas õnnestub. Jaa, et no, ma sain nüüd ühe õnge ka, sa pead aitama mul selle pärast kokku monteerida, et kuidas see päriselt käib. No. Et minu jaoks tõesti esmakordne kogemus. No ma arvan, vaatan, sul on juba tross küljes, et ma olen saame hakkama. Suurepärane. Aga mis teema sul selle kalapüügiga üldse on? No ma ütlen ausalt, see algas mul pihta Norrast, et kui ma Norra kolisin, siis seal... See oli siis 2014, kui ma eksi, läksid Norra? Jah, ma ise olen aastaarvudega päris kehva, nii et ma arvan, seda paremini isegi. Et seal hakkas pihta ja kuni tänaseni on see nii-öelda hobina jäänud mulle külge. Aga ennem seda nooruspõlves ei olnud väga kuidagi see kalal käimine väga teema? Ei olnud Eestis, ma ütlengi, et enne seda, kui ma Norras käima hakkasin, ma ei olnudki varem kalal käinud, nii et see hobi sai täielikult alguse sealt. No võin öelda, et ma olen tegelikult ise võib-olla hinnanud seda kalapüüki selliseks huvitavaks protsessiks, tahtnud alati minna, natukene õppida seda kellegilt, aga see on alati mõtteks jäänud. Et selles mõttes on väga põnev, et sa leidsid oma väljundi kuskil Norras, kaugemal, kalade keskel ja said selle pisiku külge endale. No, kui sa ei ole käinud, siis ma soovitan sul minna, et sõpradega mõni päev kuskil koos veeta maamajas ja paadi ja kuskil veekogu peal käia on päris äge, nii et... No võt, see protsess ise kõlab juba põnevalt. Täpselt, see protsess ise, teinekord see kalapüük ongi, või see kala saamine ongi teisejärguline, lihtsalt, et see on siuke sotsialiseerumine ka, et sa oled oma sõpradega koos, veedad aega koos, mida aasta jooksul tihti teha ei saa, et see on teistpidi ka siuke lõõgastav tegevus. Aga kui kirglik kalamees sa oled ikkagi? No eks mul see hasart tekib, et eks ma igal pool ikkagi püüan kala saada. Aga senimaani ma võin öelda, et ma olen pigem tugev kalamees maismaal, mitte vee peal. Nii et midagi ma ikkagi teen valesti. Nii et kes mind täna siin viskamas näeb, siis võib mulle kirjutada, mis siin valesti läheb või mis lant vale on või mis ei toimi. Eks ma kala ikkagi saanud olen, aga ma sooviksin rohkem. No ma saan aru, et ega see ei ole päris nii lihtne, et võtan õnge, viskan landi vette ja kala tuleb, et need nüansse ja erisusi on siin ikkagi vist väga-väga palju. On muidugi, et ega kala ka ju rumal ei ole, et eks sa peate üle kavaldama ja selleks on erinevad tehnikad ja landid ja vaatame, proovime, kuidas meil täna läheb. Aga mind ikkagi huvitab see, et Norras, mismoodi see esimene kalalkäik siis välja nägi või kes sind kutsus või kuidas see üldse teemaks tuli? Ei, tegelikult keegi ei kutsunudki. Mul oli lihtsalt jäänud või ma olen kuskilt kuulnud seda, et Norras on palju kala ja nii edasi. Ja siis ma tahtsin huvi pärast proovida, et ma pean alguses ütlema, et mina seal väga palju kala ei saanud, et pigem oli see siuke juhuslik, kui ma sain. Ja siis oligi ühel hetkel, ma olin nagu juba käega löönud, et siin ei ole kala, et kõik räägivad, et on, aga ei ole. Ja siis ma helistasin Raiole nagu. Ja siis küsin Raio käest, mis ma tegema pean ja mis lante ma pean kasutama ja mis tehnikat ma pean kasutama. Ja pärast seda läks küll nagu kalapüük lahedamaks, et siis ma nagu sain kala ja siis oli nagu huvitav, et iga kalal käiks siis. Pärast seda nagu oli huvitav. No vot, sa juba ise tõid selle teemaks, et ma juba tahtsin ka indikeerida sellele, et Eestis on ju veel üks
endine legendaarne Eesti koondise kaitsja, kes on meil kirglik kalamees, et kas teil on ka mingisugune seos, et jagate mingid nippe või oled sa uurinud mingid nippe, aga nagu ma aru saan, siis Raio ongi andnud sulle esimesed näpunäited, kuidas päriselt asi käib, jah? Just nii oligi, et ma mäletan, kui ma helistasin talle, ma ütlesin talle, rääkisin talle ära, mis ma teinud olen ja siis rääkis tema mulle, mis tegema peab, et kui suur erinevus selles asjas oli? No ikka oli suur erinevus, et ma oleks pidanud tegema parema taustauuringu nagu nende kalade kohta, mida ma püüda tahtsin seal, et Raio selgitas mulle väga täpselt, detailselt ära ja mul oli pärast seda, ma ütlen ausalt, oli väga-väga lahe kalal käia, nagu, et siis sain sõpru viia ja sain sõpradele Norra kalad näidata ja nii edasi, et selles mõttes oli väga äge. Kas sa tead, kus kohast Raiol üldse see huvi tekkis? Seda ma ei tea, ma pole temaga kunagi sellest rääkinud, ma lihtsalt tean, et kui ta elas Fredrikstadis elas, ta käis ise väga palju ja ma lihtsalt teadsin, et tal on Norra mõistes nagu kogemus all, et aga muidu üldpildis seda ma küll ei tea. Aga Raioga ise kalal oled käinud? Ei ole veel käinud, nii et Raio, kui sa vaatad seda, siis kindlasti oleks lahe kogemus veel õppida Eestis kala püüda. No vot, siis meil on võib-olla põhjust kolmekesti koos minna, sest et mul on ka Raioga juttu olnud, või vähemalt ma olen palunud, et kui kalale minek on ja ajad klapivad, et siis võtaks mu kaasa, ja ta on lubanud seda teha. Ja miks mitte, ma olen kuulnud, et Pärnus koha on, nii et miks mitte proovida. Nii, kas hakkame jõudma? Tundub küll, et ma eemalt nägin sealt, kui me kõndisime kurvi pealt, et siin võiks olla potentsiaalne koht, kus oleks meil mõlemal mugav koos visata. Vaatame, kas seal lisaks mugavusele ka vee sees midagi peidus on, nii et lähen vaatame, seal peaks olema hea koht. Nii, kus me siis oleme ja mida me loodame saada? No me oleme jõudnud siis Viljandi maantee ääresesse Raku järve nii-öelda ja ma arvan, et kõige realistlikum meil oleks haugi ja ahvenat püüda, nii et vaatame, proovime neid ja loodame, et kahe peale ühe äkki saame. Kas selle jaoks on ka mingisugune spetsiaalne lant, on nende mõlema jaoks üks ja sama lant või kuidas see loogika välja näeb? Potentsiaalselt võib olla isegi üks ja sama lant, aga ma arvan, et ma alguses prooviks haugi püüda, et selleks on natukene teistsugune, et paneme sinna midagi külge ja... Kuule, aga super, aga äkki aitad mul selle asjanduse kokku panna? No proovime, vaatame, kuidas see käib sul siin. Ja vaatame, et rõngad oleks enam-vähem sirgelt. Kas see nüüd on mingi uus tamiililine siis? See võiks olema nöör isegi, kui ma ei eksi. Võtta, ma panen selle siit vahelt läbi, vaata. Okay. Alguses, kui ma kalal hakkasin käima, ma siis enamus mu ajast veendus maismaal, et see aeg, kui ma reaalselt lanti sain loopida, ei olnudki väga pikk, et pigem oli see kuskil 70-30, et ma pidin mingit sõlme lahti arutama või lanti kuskilt vetika küljest lahti tõmbama. Et kogu aeg oli mingi jant. Jah, et nüüd lõpp, kui vanemaks oled saanud, siis oled asjad omale selgeks saanud, siis näe, nagu ma räägin, nagu praegu näiteks. Siukseid asju tuleb väga palju, et kui sa ei ole valmis. Nii, aga paneme landi ka külge, proovime siis püüda. No siin ei olegi konksu, siin ongi kohe landi jaoks mingi kinnitusaas, jah? Täpselt, jah. Nii, võtame siit. Selle landiga ma olen koha saanud, see on tegelikult kohalant, aga seda võtab auk ka. Näed, selle samaga ma olen koha saanud, nii et paneme selle sulle külge, vaatame. Seda lanti võtab auk ka väga hästi, nii et soovin sulle palju edu ja loodame, et siis ega sullegi. Loodame, et see veekogu on helde meie vastu. Nii, saime landi külge, jah? No ma valisin sinu värvid, et roheline valgega peaks sulle meeldima. Loodame, et siis toob õnne ka. No see ei ole ainult minu värv, et Floral on ju sama värv. No siis see on nii-öelda meie värv. Jaa. Vaatame siis. Aga mis see kõige suurem kala on, mida sa oled kätte saanud? Mul on üks suur kala, mis ma olen saanud. See oli Rootsis, kui ma käisin lihtsalt elukaaslasega koos, läksin õhtul vee äärde, tema istus kivi peal, luges raamatut ja mina loopisin ja siis ma seal sain täitsa suvalisest kohast nagu. Ma ei oska seda kaalu, mul ei olnud kaalu kaasas, aga... No, piltlikult. No, ta oli umbes siuke, ma ütleks siuke 3-4 kilo äkki, mitte suuremat. Aga 3-4 kilone haug on päris suur kala minu jaoks, nii et
see peaks olema minu rekord. aga kas siit potentsiaalselt võime midagi suuremat saada? Tead, ma alati mõtlen selle peale, et vaata, sõbrad räägivad sulle seda lugu alati, käisin seal ja viskasin suvalt sinna ja sain ühe väga suure kala. Ma loodan alati sellele pimedale õnnele ka, et ühe korra see tuleb mulle ka, nii et vaatame. Mina loodan täna puhtalt algaja õnnele. Täpselt, see on ka kindlasti. Nii et vaatame. Nii, set on valmis. Set on valmis. Aga mis nüüd siis? Nii, et ma näitan sulle triki ära, see on väga oluline, kui sa seda meelde ei jäta, siis see konks on minu küljes nagu. Et ühesõnaga võtad selle rulli, lased siit lahti nagu. Pöidle sõrmega hoiad siit kinni. Siit lased selle... Oota, ma tulen lähemale. Ma ei tea, kus... sa hoiad sellest kinni siit kõigepealt. Ja nöörist hoiad kõigepealt kinni. Siis lased selle siit lahti. Siis siit võtad, viskad ja see on niisugune nagu õige ajastusega lased lahti lihtsalt. Kuna veekogu on siin päris sügav, siis sa võid lasta nagu landil natuke langeda enne, kui sa selle tagasi kinni paned nagu. Ma ei tea, kuidas seda kutsutakse. Spinning. Spinning, aga see kindel vaat see rullik nagu. Okei. Kinniti. Kinniti paned siis kinni nii-öelda. Siis kerid, lased uuesti langeda natuke. No see tundub juba kuidagi väga ohtlik olevat minu käes. Ma ei usu, ma arvan, sa saad spordimees, ma arvan, sa saad selle väga kiiresti mulle kätte. Sul käis see küll väga nõtkelt see liigutus. Ma olen saanud palju harjutada. Aga seal on kas oma mingisugune rütm ka, kuidas seda tagasi kerida? Ja ma tavaliselt kerin, teen väikse pausi, lasen talle uuesti nagu langeda. Et tavaliselt selle pausi ajal just võiks olla see huvitav hetk, kui see haug, siis seda nii-öelda ründab. Okay. Et kui ta on seda taga juba ajanud, et siis äkki see võiks olla see hetk. Aga ma ütlen siin kindlalt sükest taktikat nii-öelda, sa võid endale paika selle panna, aga kindlalt mingit seda, mis sulle kala toob, selle pead ikka ise välja liigutama, et kes kerib kohe järjest, kes teeb pausidega, et see on täiesti individuaalne ja eks selle sa saad... Aga Rootsis käisid kalal siis, kui sa Rootsis mängisid? Jaa, mängisin ju Stockholmis ja Stockholm on ju veeäärne, et sul on igal pool seal palju vett. Ja mu sõbral oli paat ka, nii et me selle paadiga. Tavast juhtubki see, et me olen kivide vahele kinni need rima, vaata. Ma ütlesin, nagu ikka klassika, kalamäe klassika, kivide vahele kinni. Läheme järgi kohe. Ma ei tea, kas ma siia järgi täitsa vette on päris lähedal tegelikult. Sain kätte. Ühesõnaga lõpus keri kiiremini, sest muidu sa jääd... Ma ütleks, et kui sa juba siia maale jõuad, vaata. Nii, kõigepealt ma teen esimese testi ära. Kui sa juba siia maale jõuad, Rimo, siis keri kiiresti välja, sest tõmba nagu õng üles ja keri välja, sest muidu jääb siia kivide vahele kinni. Nii, ma soovin sulle palju edu. Nii. Mäletad, nippe mäletad. Kõigepealt hoian kinni. Siis avad. Päästan. Oota, ma lähen eest ära. Nii. Päästan. Nüüd pane üle pea. Õng üle pea nagu. Üle pea või? Võid pane üle pea ka, jah. Midagi ei juhtu. Ma proovin nii kõigepealt. No proovi nii. Kuule. Nüüd lasta... Oota, ära veel kohe kinni keera. Ära veel kohe pane lasta langema natuke. Ja nüüd paad kinni. Ja hakkad kerima lihtsalt. Okei, kumma käega siis? Sellega. Sul on vastu kätse või? Ma ei tea. Ma ei oska isegi öelda, kas see on kuidagi mugav või mitte mugav. Ja siis tee... Aga päris kaugele sain vist? Väga kaugele said, jah. Ja sa panid siukse pehme veel. Ma arvan, kui sa paneks jõu ka veel taha, nagu, siis ta lendab väga kaugele. Kuule, aga esimene vise tehtud, no? Ei olnud üldse halb. Ei olnud üldse halb, no? Ma arvan, nüüd sa võid täitsa kiiresti välja kerida, muidu sa jääd siia kivide külge kinni. Vaata, juba jäid, jah? Ei jäänud, tulid välja ilusti. Vaata, ilusti välja ka. Väga hästi. Ma ütleks väga edukas esimene vise. Ma arvan, minu esimene vise oli mingi siuke, kuidas õng lendas pooleks ja midagi sellist, et sul läks väga palju paremini. Aga siin Eestis on hea rahulik ja kohti tegelikult on palju. Igal pool oled kalal käinud. Kuidas sul Saksaga lood on? Ma ütlen aus, Saksamaal ei ole käinud. Ei ole, jah? Ei ole käinud, jah. Sa oled juba seal ju paar aastat on, ei või? 1,5 aastat nüüd, aga ei ole korda ei käinud, jah. Et kuidagi see, ma ütleks, et see intensiivsus ja see tempo on selline olnud, et sa tahad lihtsalt vabal päeval puhata nagu. Et sa ei tahagi vabal päeval kuhugi minna, et ma olengi olnud nagu kodus ja lihtsalt taastunud või siis käinud ja veetnud aega elukaaslasega. Aga seal muidu kohti oleks nagu? Kohti oleks kindlasti, jah. Aga lihtsalt ma ise olengi, kuna see tempo intensiivsus on teistsugune, siis ma ei taha vabal päeval minna jalgadele seisma, et pigem ma lihtsalt jalutan natuke, istun kuskil ja taastun nagu. Et pigem on selles küsimus. Kuidas nüüd lood on? Kas sind võib täna kutsuda juba siis Bundesliga meheks? Ma arvan, et täna võib nii öelda küll, jah,
et ma arvan, Bundesliga meheks ma saan siis, kui ma esimesed minutid väljakul viibin. Sellepärast ma küsisin, kas nüüd võib justkui nagu öelda. Sa võid veel rohkem sisse kerida seda. Kuule, aga mingi plokk tuli nagu ette mulle. Ossa raks. Kuule, see oli väga ilus visena. Sa pead kohe samasuguse järgi. Ma kohe proovin. See oli lahti. Ma nagu veel ei tunne. No tunned küll ju. Oba! Nüüd lased natuke aega langeda enne kui kinni pane. Siin on veekogu päris sügav. Ma vaatasin, ma guugeldasin enne oli 7,2 meetrit oli keskmine ja kuskil oli vist isegi 12-14, nii et see on päris sügav. Kuule, aga 1,5 aastat Bundesliga 2. Kuidas sa selle perioodi kokku võtad? No selles mõttes väga raju ikkagi, et ma tulin klubisse nagu väga õigel ajal, et see treener, kes just üle võttis, tagantjärgi võib öelda, oli ikkagi täielik geenius, et selliseid, kuidas ma ütlen, selliseid asju või selliseid detaile, millest tema rääkis, mulle nagu varasemalt pole kuskil õpetatud, et ma olen väga tänulik, et mul just tema käe all on õnnestunud mängida, sest ma tunnen isegi, et 30-31 aastaselt ikkagi suutis mind väga palju nagu arendada ja panna teistmoodi mõtlema, et see on minu juures nagu väga suur asi, mille eest ma talle tänulik olen nagu, et aga üldpildis väga raju perioodi, et me ju mängisime kokku kuskil 50 mängu ja kui ma ei eksi, kaotasime neist ainult 4, et pigem ikkagi väga-väga positiivne 1,5 aastat. No statistika kindlasti erakordne, ma isegi julgen pakkuda. Aga no võrreldes, nüüd sa oled mänginud Norras, sa oled mänginud Rootsis, Hollandis, Bulgaarias, isegi Saudis oled ära käinud. Et kuidas sa nagu seda tasemevahet või hindad seal Sorry, segan vahele, sa pead vetika ära võtma. Selles Bundesliga 2, jaa, ma tegelen sellega. No Šveitsis ka mängisin. Ja Šveitsis, just. Ma ütleksin, et Šveits oli võib-olla kõige sarnasem Saksa teise Bundesligaga. Aga kui võrrelda neid kahte, siis Saksa Bundesliga on, teine Bundesliga on ikkagi kõvem liiga kui Šveitsi kõrgliiga. Et kõik see infrastruktuur, mängutempo, mängu füüsilisus, fännid, staadionid, et see on kõik ikkagi meediakajastus, et see on ikkagi kõik täiesti teisel tasemel, et minu karjääris teine Bundesliga, ma võin julgelt öelda, oli juba kõige tugevam liiga, kus ma olin mänginud sel hetkel. Aga praegu, kas sa oled St. Pauli mängija või sa oled laenul? Ei, mul on ikkagi St. Pauliga veel leping nagu, et klubi on võtnud sellise seisuga, kus nad ei taha nagu avaldada, kui pikad lepingud nad mängijatega teevad. Aga mul on ikkagi leping olemas veel ja küllaltki pikk leping, et selles mõttes ma ei pea nii-öelda töökoha pärast hetkel muretsema. No see on suurepärane. Ja no küsiks ikkagi ära, et vahepeal sattusid Saudi Araabiasse, et seal, kus Ronaldogi mängib, kas see on see sama liiga või? See on see sama liiga, jah, aga teine meeskond. Mina olin seal linnas ja seal meeskonnas, kus täna on Steven Gerrard. Kuidas sa sinna sattusid? No eks selles mõttes suuri läbirääkimisi ei toiminud, et ühel hetkel helistati, öeldi ja nende läbirääkimised käivad ikkagi nagu, kuidas ma ütlen siis, nad ei meelita sind linna või elustiili või kultuuriga, vaid see on ikkagi muud asjad, mis sind meelitavad ja see läbirääkimine ongi hästi konkreetne, et nemad pakuvad sulle mingisuguseid numbreid ja siis sina... Olid ahvatlevad? Ikka olid ahvatlevad kindlasti. Palju sa mängisid seal üldse? Mängisin terve ühe hooaja, kuigi mul oli leping 2 hooajaks. Ma mängisin seal ühe hooaja ja pärast esimest hooaega mulle ei öeldud, et sa võid lahkuda, aga mulle vihjati väga selgelt, et sinu aeg siin klubis on otsa saanud, et võid uue väljakutse omale leida. Täna võib ju selgelt öelda, et jumal tänatud, et see nii läks. Jah, ma olen ise ka mõelnud pärast seda Saudist äratulekut hakkas nagu karjäär ülespoole minema, et tavaliselt see üldjuhul võib vastupidi minna, aga ma sain sealt väga hästi tulema ja me lahkusime kõik nagu sõpradena, et me leidsime, kuna mul oli aasta aega veel lepingut järel, siis me leidsime kokkuleppe nagu. Saavutasime väga okei kokkuleppe ja kõik olid õnnelikud ja siis Zürich. Ja siis ma oleks pidanud minema kohe Zürichisse, aga mul oli seal agentidega väike niisugune ebakõla ja siis ma jäin hoopis klubita mingiks hetkeks ja ma läksin siis ju CSKA Sofiasse. Okei. Et tegelikult see CSKA Sofia käik ei oleks pidanud üldsegi tekkima ja tulema. Et see oleks pidanud minema otse, ma oleks pidanud minema otse Zürichisse, aga kuna agendid ei suutnud omavahel koostööd teha,
siis lõpuks kannatasin mina sellest kõige rohkem. No see on tavaline, jah. Ja siis jaanuaris hoopis, siis sama järgmine siis nii-öelda ülemineku aken, siis Zürich ikkagi mu endale nagu ostis, et aga sa ei mängid seal väga kaua vist, jah? Aasta aega olin Zürichis. Et ma ei ole siuke, ma mõtlen alati niimoodi, et mul on üks karjäär, et kui ma ei sobi kellelegi, siis miks ma pean nagu, kuidas ma ütlen, siis aasta aega on juba või pool aastat ma olin siis ühe treeneriga, kelle valikusse ma nagu ei sobinud, siis ma pean mõtlen, et miks ma poole aastaga, kui ma ei ole suutnud sulle nagu ennast tõestada, et miks ma pean nagu edasi siin olema. Ja siis pärast seda nii-öelda esimene pool aasta oli üks treener, teine pool aasta oli teine treener, siis teisel pool aastal ma ütlesin, et ma tahan nagu lahkuda. Ja siis ma läksingi St. Paulisse. Kuidas see juhtus üldse? Kust kohast see tuli? No eks selleks on mul agent, mul on Austria agent, kes on mulle alati iga transfer window ta on mulle midagi toonud, nagu midagi alati pakkunud. Midagi huvitavat alati. Et me ei ole kõike küll teinud kogu aeg, aga vähemalt on mul olemas alati mingisugune alternatiiv, et panna sind mõtlema, et kas sa oled huvitatud. Ja tema tuli minu jutuga, et on teises Bundesligas on klubi. Neil ei lähe praegu kõigega paremini, aga see ongi sinu võimalus. Mis seisus nad olid sel hetkel üldse? Nad olid vist äkki 18 meeskonna seas 15. Ja kui ma läksin sinna, siis ja see uus treener tuli ja pani oma süsteemid paika, et me võitsime koos alguses kohe 10 mängu järjest, et sellist, kus ma ütlen, sellist run'i on nagu väga raske teha sellises liigas, kus kõik meeskonnad on nagu väga võrdsed ja ongi sellised detailid loevad, kas sa võidad või kaotad selle mängu, et selles mõttes üli äge periood ja väga-väga edukas. Ja teise loo ajal siis kohe ka võit. Jah, eks me tegelikult oligi niimoodi, et me ju pärast siis seda esimest pool aastat St. Paulis me läksimegi uuele pre-seasonile suvel vastu uute eesmärkidega, et mäletan suvel pre-seasonil me istusime maha, treener küsis nagu, et mis teie eesmärk on ja siis me ütlesimegi, et meie eesmärk on see liiga võita. Et me nägime, mis me olime enne temaga koos suutnud teha ja lõpuks oligi nagu, see oligi meie tulemus. Ja ma võin Ühesõnaga tuli treener, kes komplekteeris siis oma nägemise järgi uuesti satsi. No ta tuli poole hooaja peal. Ei, no just. Ja sina liitusid ka ju. Ja mina liitusin ka. Et ta lihtsalt komplekteeris uue meeskonna, pani meeskonna mängima nagu oma süsteemi ja see süsteem nagu sobis mängijatele väga hästi. St. Pauli asub Hamburgis. St. Pauli asub Hamburgis, jah. Ja Hamburgis, ma saan aru, et mängib veel üks klubi Bundesliga 2. Jah, tegelikult see teine klubi on meist ikkagi ajalooliselt nagu tulemuste mõttes suurem ja tugevam klubi, et Hamburg siis HSV, Hamburg. Et nemad on meie kõige suuremad linnarivaalid, et kui me omavahel mängime, siis läheb päris tuliseks nagu. Et just see, mis toimub ka nagu väljaku ääres, et kui palju on selleks politseid kaasatud, et suuta tagada siis turvalisus kõikidele, kes staadionile tulevad ja Hamburgi derbi. Hamburgi derbi, jah. Kui suur teil kodustaadion on see? Meil on, kui ma ei eksi, 29 500 midagi. Ja palju neid ultrafänne seal kohal on? No ultrafänne on meil rohkem, kui staadion mahutab, aga kohal on täismaja alati 99,6% on alati välja müüdid. See on ikka erakordne emotsioon, mida te saate kodumängudelt. Ja ütleme, et just need hetked, kui sa kodumängus oled nagu raskes seisus, et sa juhid 1-0 ja kannatad seal lõpus, sest tead ise, kuidas see mäng käib 1-0, sa... Libe. Just väga libe. Ja lõpus seal viimased 5 minutit ja siis sa tunned nagu seda ekstra, mul tuleb praegu külmavärinad, kui ma mõtlen selle peale. Vaata. Mul ka. et see viimased 5 minutit, kui nad kõik püsti tõusevad ja vaat siis sa tunned, et kurat, täna me küll ei lase mulle lüüa nagu. Ja ei, ma olen mänginud ise ka siukse 20-30 000 ees, et no see on hoopis teistsugune tunne, aga et mängida seda mängust mängu, see on see mõõde, mida siis meil vähesed nagu kogevad ja sina oled üks nendest, aga selle Hamburgi teise klubi kodustaadion on ju teine staadion. Ja see on, kui suurus ma pean ütlema, et ma elan selle vastasmeeskonna siis linna osas, et
St Pauli on nagu jalgpalliklubi, aga St Pauli on ka linnaosa. Mina seal linnaosas ei ela, et kui ma korterit valisin, siis seal oli nagu väga keeruline leida. Ja siis ma pidin võtma korteri, kus sinna linnaossa, kus asub ASV nagu. Et nendest kuidas seal see liiklemine on siis? No ütleme pead niimoodi müts peas ja prillid eest ringi käima? Ei, nii pole, aga naabrid tunnevad ära ja naabrid ütlevad, kui tänapäeval näevad, nad ikka ütlevad midagi ja midagi positiivset. No üldiselt jah, eks ikkagi niimoodi tavaelus ju keegi kurja kellelegi ei soovi ja et pigem on positiivsed ja soovivad õnne ja nii edasi, aga nende staadion pole üldse minust kaugel jah. Aga kui suur see on? See on 50 000 ja see on samamoodi iga mäng. Me räägime siis, nemad jäid teise Bundesligasse. Neil on 50 000 iga mäng teises Bundesligas, et see on ikkagi teise Bundesliga jaoks olgem ausalt liiga suur klubi nagu. Et oma mastaabilt ja ajaloolt kindlasti Saksamaa üks suuremaid klubisid, et nad peaksid mängima kuskil mujal. Aga nüüd teil Saksa kõrgliiga ja ma saan aru, et treener, kes teid sinna viis, et teda ei ole enam. Jah, nii on paraku, et jalgpallis heade treenerite vastu on ka ju defitsiit, nii et väga suur defitsiit. Nii et jah, me olime kindlad juba, et ühel hetkel ta läheb, me lihtsalt lootsime, et äkki me saame Bundesligat koos mängida kõik, aga me oma keskis me teadsime, et kaua meil teda ei ole nii-öelda. Ja tema käe all sa ikkagi olid põhimees kogu aeg ja mängisid kõik mängud. Jah, et tema usaldus mul oli olemas, et me kuidagi klappisime hästi, et ta valis ka ju minu oma meeskonnas nii-öelda siis seal oli nagu kuue liikmeline siuke kaptenite grupp ja ta valis ka mind sinna, et see näitab ka nagu väga suurt usaldust, et ja absoluutselt. Mul on kala otsas vahepeal. Opa! Et ta nüüd ära ei läheks. Võitleb. Tunnetuse järgi, kui suur see kala võib olla? Väike, aga on otsas. Mis me tegema? See on haug, väike haug. Opa, oot, ma nüüd kerin kiiresti kokku, siis saame uudistada, mis... See on väike haug, aga... Kas seal on mingisugused mõõdud ka, et mis mõõdu pealt ei tohi püüda või peab tagasi? Ja ikka, see tuleb kindlasti tagasi lasta. Haugil on kindlasti mõõt, aga ta on nii tugevalt rahmalt seda, et pean siit... Oota ära nüüd. Rahu. No. Nii, ma tulen ka kohe. Ta on väike ja agressiivne nagu. Õnneks ma saan selle landida suust ilusti välja. Ma lasen ta tagasi. Oot. Ma ilus väike kala. Katsun ka korraks seda. Ilus väike kala, siuke libena. Käega kinni ei püüaks. Väga mõnus. No aga paneme tagasi. Paneme tagasi ja laseme talle minna. Ta jääb kindlasti ellu ka nii, et kõik läheb hästi. Ta haakus ennast hästi pehmelt. Kui noor kala see nüüd? Väike kala jah, laseme ta tagasi. Kasvama veel. Nii et sa saad paari aasta pärast tagasi tulla ja äkki ta kinni püüdasid. Suuremana. Aga nüüd uus treener on ka teada, kes? On teada jah, et ma ise ei ole temaga veel suhelnud, aga Belgia kõrgliigas paar aastat Union SG-s, ma ei tea, kuidas seda teist osa klubil hääldada, Unionist ühesõnaga, Belgia klubist 51-aastane sakslane. Ma ütlen vanusega, sa võtad seda asja väga palju rahulikumalt. Et kui ma oleks noorem, siis kindlasti ma oleks olnud rohkem pinges nagu. Oht on, et kuidagi võib-olla ei klapi miskit. No selles mõttes kindlasti, et uus inimene pole õrna aimugi, mis stiil, milline persoon, karakter ta on, et selles mõttes küll jah. Aga ma arvan, et suures piiris ma arvan, et probleemi ei teki. No tahaks loota, nii juba ühe jalaga Bundesligas sees ja siis treeneri tõttu veel hakkab see asi kuidagi kiiva iskuma, oleks väga nukker variant. Oleks väga nukker variant jah, et aga eks lõpuks võid olema ise trennides nii hea, et ta ei saagi nagu midagi kuskilt sinu pealt nagu järgi anda. Et see on kõik, ma arvan, minu teha, et see kõik nagu hästi jätkuks. Aga teil klubis seal on vasakujalgseid keskkaitsed muidu veel? Vasakjalgseid ei ole, et meil on igal positsioonil 2 mängijat, et mul on konkurente küll ja veel, aga nad on kõik paremajalgsed. Et sellise karakteristikuga nagu vasakujalgne keskkaitse, et ega vist ei ole neid väga palju lademetes siin?
jah, ma pean ütlema üldse jalgpalliturul see võib-olla mingil määral on nagu defitsiit, et neid ei ole palju jah. Et kui sul on 2 meeskonnas juba, siis see on väga hea, et meil on 1. Et kindlasti mängu ülesehitus annab sulle nagu mingisuguse paindlikkuse, et tänapäeva jalgpallis, kui sa mängid nii-öelda, et kui sa mängid nagu keskkaitses Rimo ja sa mängid nagu kui sa oled nagu paremal pool, eks ole, või vasakul pool, aga sa oled parema jalgne, siis see pressing hakatakse lähtuvalt sellest tegema, et sina lõpetaksid oma nõrgema jala peal nagu. Et ülesehitus, just kui meeskond tahab palliga mängida, siis see annab nagu väga suure nagu eelise, mina tunnen. Sa oled vasakujalgne Viljandist, keskkaitse. Kõlab kuidagi tuttava kirjeldusena siin juba varasemast perioodist meile. Jah. Kuidagi nii läinud, jah. Kuidagi nii läinud, jah. Klaav on ju täpselt samamoodi, et Viljandist ja vasakujalgne. Ja käis, vaata kui kaugel ära, ta käis ikkagi täitsa tipus ära, et... No, sul on sinna minna veel 1 tibusammukene. Jah, no ütleme, et ikkagi mul on veel suur samm sinna minna, et... No, jah, selles suhtes, et kõik on nüüd juba nagu vormistamise küsimus põhimõtteliselt ikkagi. Kui treeneriga klapib, tahaks loota. Ja, et selleks peab ikkagi väga hea hooaja tegema ja väga palju õnne olema, et ma siiski hoian jalad täielikult maas ja keskendun ikkagi saksa asjadele. Ei, absoluutselt. Aga natukene võib-olla sellest St. Paulist, klubist. Et siin natukene võib-olla taustinfot uurides, et see on huvitava resümeega klubi ja oma väärtustega, et kuidas seal sa seda tunnetad, et nad seisavad vähemuste õiguste eest ja... Ja, absoluutselt, et meie fännid on väga selgelt väljendanud, mida ja keda nad toetavad ja nad on väga, kuidas ma ütlen, häälekalt, värvikalt ja massiivselt oma nagu seisukohtade taga, et läbi sellega me oleme maailmas nagu väga palju populaarsust saanud, et kui ma ei eksi, meie fanbase nagu üle maailma peaks olema mingi erinevate allikate vältel kuskil ikkagi ikka miljonitesse küündiv, et neid inimesi samamoodi mõtlejaid on klubil väga-väga palju. Aga kuidas Saksamaa üldsus nagu üldjuhul reageerib sellele, et on üldjuhul inimesed kõik nagu nendega ühte meelt või on siis jagunevad inimesed selliseks kahte leerina? Ikka jagunevad inimesed kahte leeri, aga ma võin sulle julgelt väita, et ma olen kuulnud sihukest lauset, et inglise keeles kõlab siis niimoodi, et St. Pauli is everywhere. Siis kui sa hakkad ringi käima, näiteks kui sa käid Tallinna tänavatel isegi ringi või lähed Tallinnas kuhugi juuksurisalongi, mul elukaaslase vend käis juuksurisalongis ja seal on kleep St. Pauli, et kui sa hakkad niimoodi ringi vaatama üldse, kui sa käid Euroopas ringi, siis St. Pauli ongi kõikjal, et neid inimesi ja fänne, neid on ikkagi terve maailm täis. Aga sina kui klubi mängija, kas teil on ka mingisugune kohustus mingite seisukohtade järgi või kuidas teil see pool on, et teie olete oma tegemistes ja ütlemistes ikkagi vabad? Ja, me oleme oma tegemistes ütlemistes ikkagi vabad, et eelkõige me oleme sealt mängida jalgpalli. Et see on meie töö ja see on see, mille eest meile nagu makstakse. Et ma ütlen ausalt, et klubi hoiab väga hästi selle poliitilise siis osa ja jalgpall nagu väga hästi lahus. Et kui sa oled jalgpallur, siis sinu osa on jalgpallur. Kui sa oled fänn, siis sul on oma roll, omad tegemised. Et nad hoiavad väga hästi selle nagu lahus. St. Paulil on väga huvitav lipp. See on nagu siuke, seal oli vist kondid, pealuu. Ja nii ongi, jah. Et see nagu viitab siuke piraatlusele. Ja siuke piraadilipp ja ma ei tea ausalt, kus see, ma pean sulle vastuse kahjuks võlgu jääma, kus see alguse sai või miks just selline lipp või mul pean sulle tõesti vastuse ausalt võlgu jääma. Bundesliga 2 võit päädis kindlasti ühe korraliku peoga või vastuvõtuga või mismoodi seda seal siis tähistati või mis te siis tegite või mis teile korraldati? Alguses on kõik see sponsorite ja see nii-öelda ametlik osa. Ja pärast oli siis, panime nagu mööda linna, nagu saad Inglismaal harjunud nägema, siis oli ka meil see double decker nagu.
ja me olime selle katusel ja muusika mängis ja fännid siis nagu jalutasid meie paremal ja vasakul tee peal ja saatsid meid siis nii-öelda meie linnaosas sinna peaväljakule, St. Pauli linnaosas siis meie peaväljakule, kus meid ootas siis. Ja palju neid fänne seal oli ümber bussi? Ümber bussi oli, ma ei oska sulle numbrit öelda, aga seal, kui sa vaatad nagu, kui me seal lava peal seisime, siis sa vaatad niimoodi, et sa vaatad kuskil 600 kuni 800 meetrit vaatad niimoodi otse ja see tänav on täiesti täis pakitud nagu, et on päris sürreaalne vaatepilt nagu, et kui sa mõtled, et lahe, et kõik need inimesed olid tulnud sinna meie pärast ja meie koos tähistama, et siis see tekitab nagu väga hea tunne. Et ma vaatasin, et seal videode pealt kuskilt oli ka näha, et osad mängijad olid ka täitsa vikerkaare lipukestega seal ehitud, et kas see oli nüüd siis kuidagi vaba tahe või mis lugu sellega on? Ja kui sa vaatad meie klubi sümboolikat, siis meie kapteni pael on ka vikerkaare värvides. Et see ongi meie klubi sümboolikas üks oluline osa ja oluline seisukoht ja klubi seisab selle väärtuse eest nii-öelda. Ja seal see on ikkagi sinu enda vaba tahe, mis sa omale nii-öelda tähistamise ajal ümber keha või näo või pea paned, eks ole, aga see on jah, meie klubi üks kindel väärtus ja klubi seisab nende väärtuste eest. Kas sul endal on ka kodus mõni vikerkaare värvides element, mida sa seal vahel kannad? Hetkel ei ole. Hetkel ei ole, aga on plaanis? Pole, kusjuures ma polegi selle peale mõelnud, et mul... Ühesõnaga, sina tegeled seal oma asjaga ikka väga konkreetselt. Täpselt nii. Kuidas teil see päevaplaan ette näeb, et just nagu Klaavanit siin mängu tuues või võrreldes, et nendel oli ikkagi täis pikk tööpäev, hommikul vara kohale, söögid, testid, meditsiinilised, treeningud, taastumised. Et kuidas teil see päevaplaan seal välja näeb? No ma võrdleks seda niimoodi, et kui Saudi Araabias sa saad nagu palju raha, aga sa ei pea selle nimel väga palju vaeva nägema, kui sa ei taha vaeva näha, sul on see võimalus, siis Saksamaal sa ikkagi töötad iga sendi eest, mis sa kuu lõpus siis teenid, et see tööeetika ja mentaliteet neil on väga paigas, et me alustamegi hommikul vara juba 9:00 pead olema kohal, kui ma ei eksi majas, kui ma õigesti mäletan praegu. 10 on koosolek. Enne selle 9-10 vahepeal on sul hommikusöök staadionil, kui sa tahad staadionil süüa. Ja sealt lähed nagu edasi. 10 on koosolek, pärast koosolekut on ühine aktivatsioon ja sealt edasi trennid. Vajadusel kas siis 1 või 2 ja siis pärast trenni on vajadusel ka treener teeb koosolekuid, et see on ikkagi väga tihe tööpäev, et üldjuhul, kui ma jõuan koju kuskil 3-st, halvemal juhul 4-st, sest Hamburgi liiklus on väga tihe, siis ma ikkagi teen väikse uinaku, et siuke 8-st ärkad ja 4-st jõuad, 3-4-st jõuad, et siuke on tavaline. Täispikk tööpäev siis? Täispikk tööpäev, jah. Aga teil on seal siis igalühel oma tuba ja voodi ja... Ei, niimoodi ei ole, et meil on nagu olemas ruum, kus sa saad nagu puhata, aga tube või selliseid meil ei ole nagu, et siukest nagu hotelliala või siukest. Aga toitlustus on seal ikkagi tasemel? Jaa, toit on olemas nagu ja kõik, mis sportlane süüa tahab, on seal nagu... Kvaliteetne? Jah, et sul nagu olemas, et sa ei pea muretsema. Aga see klubi struktuur, palju seal on seda staffi tööl üldse, et kui siin Liverpooli vaadates, seal on terve suur korrusmaa täis inimesi, kes tegelevad kõikide olmeasjadega, PR-asjadega üle maailma, et kuidas St. Paulis lood on? No eks meil on ka väga suur nagu staff ja meeskond, kes seda nii-öelda, kes tegeleb kõige platsi välisega, et kindlasti kaugeltki mitte ei saa meid kuskilt otsast Liverpooliga võrrelda, aga meil on ka nagu inimesi, kes klubi heaks töötavad ja et igapäeva elu oleks korras, et kõik meedia asjad oleks kaetud, et fännid oleks õnnelikud ja nii edasi, et kõik need asjad on ikkagi klubil või kõik need töökohad on klubis nagu olemas ja inimesed nendega tegelevad. Kas sa tead, et Eesti koondis üks mängija on löönud sellesama teie kodustaadioni peal ühe värava? Ja ma tean seda väga hästi. Ma isegi, kui ma nüüd ei julge seda väravat kirjeldada, aga ma arvan, et see oli siuke tsenderdus ja siuke
küllaltki tagant postist Tarmo Neemela selle peaga ära lõi. Kui ma ei eksi, võis olla see värav. Tarmo Neemela värav, just. Ma ei tea, kas ma väravat õigesti kirjeldasin. Türgi vastu. Sellega mul on üks äge lugu ka. Kuna St. Pauli fännid on nagu, kuidas ma ütlen, nad on nagu hästi kõigega kursis ja mäletavad ja nad ei unusta, siis üks mees oli käinud sellel samal mängul, üks vanem meesterahvas oli käinud sellel samal mängul oma... St. Pauli fänn. Jah, oma fotoaparaadiga käis siis sellel mängul, eks ole, ja ta oli ilmutanud sealt pilte ja ta tuli nende piltidega trenni. Mulle nüüd hiljuti 6 aega tagasi tuli trenni üldse vaata, ma käisin seal mängul ja siis tal olid pildid tehtud, kus siis Eesti mängijad jooksevad seal ringi, seal oli, ma ei mäleta, kes oli, Klaavan, kes mul kohe järjelt meeldab, Klaavan, seal oli veel mängijaid, kõik meie jaoks tuntud nimed. Ja siis ta näitas mulle neid pilte, ta oli ise teinud neid fotoaparaadiga ilmutanud, ta andis mulle terve selle pataka, nii et mul on see terve patakas sellest mängust tehtud fotoaparaadiga pilte riiesruumis. Et siuke väga lahe seik. Nii. Mul... Ei, vale häire. Korraks käisin vist põhjas. See oleks just äge olnud. See oleks väga äge olnud. Mul juba selle alge õnne peal hakkasin lootma nagu. No näed, siin ta on. Alge õnn, jah. Väike vetikes. Nüüd oled Eesti koondise kapten. Jah, et Jürgen Enn on seda niimoodi ise sõnastanud, et kindlasti peab seda tema käest täpsustama, aga hetkel tundub küll sedamoodi, jah. Kuidas see roll sulle tundub? On see midagi tähtsat? On see midagi erilist? Absoluutselt, et ikkagi koondise esindamine on juba minu jaoks väga suur au ja olla selle meeskonna kapten nagu. Eks kindlasti see on privileeg, ma ütleksin. Väga suur privileeg. Privileeg on väga hästi sõnastatud. Aga et ka mingisugune väike siuke kohustus ja vastutustunne ka sellega kaasab kindlasti. Absoluutselt, et minu eesmärk ongi, ma arvan, kõige suurem eesmärk ongi see, et see meeskond oleks nagu üks tervik, et me kõik hingaksime, oleksime ühes rütmis. Ja teine ongi see, et kui me väljakule läheme, et siis me suudame endast alati kõik nagu kätte saada. Et me ei saa olla meeskond, kellel on, kuidas ma ütlen siis, 1 või 2 mängijal on paha päev, et me ei saa omale sellist luksust lubada nagu, et me peame olema meeskond, kes saabki kõigist oma 11 mehest pluss ka varumeestest selle maksimumi kätte, et see peab olema minu ülesanne, et kindlasti ka motiveerida. Võib öelda, et ega ju need viimased mängud on ju olnudki tegelikult ju väga edukad, ja seda just siis, kui nüüd ka sa selle värskelt kapteni paela oled saanud, ja tegelikult võib-olla põhimuutuja siin ikkagi on see, et meil on ka uus Eesti koondise peatreener Jürgen Henn, kellega sa oled ju ka varasemalt klubi jalgpallis kokku puutunud. Ja, et ma olen Jürgeniga tegelikult koos mänginud isegi. Kahjuks Jürgen, ma mäletan, ta sai see hooaja ette valmistus, Jürgen sai kahjuks vigastada ja pärast seda ta lõpetas karjääri, aga me oleme mingit lühikest perioodi ikkagi koos mänginud. Aga jah, väga hea, et sa tulid ise selle juurde, et ikkagi suurem muutus ikkagi on see, et meil on uus treener ikkagi. Et uus treener, tead ise, alguses on see nii-öelda, ma kustun seda mesinädalateks, et nüüd on vaja nendest mesinädalatest nii-öelda edasi liikuda ja siis, kuidas ma ütlen, et need esimesed 2 head mängu nende esimese 2 mängu pealt nii-öelda edasi liikuma, et meil tuleks ka tulevikus nüüd siin algavas Nations League'is nii-öelda häid tulemusi. Aga vähemalt see esimene samm on väga positiivne. Kuidas meeskond tunnetab või näeb seda muutust? Ma arvan, et meeskond oli ka selleks muutuseks, kuidas ma ütlen, et nad olid selleks muutuseks valmis selles mõttes, et meil on nüüd Eesti treener, et me võib-olla meeskond igatses ka mingil mõttel seda Eesti asja nii-öelda, et meil on kõik eesti keeles, Eesti oma treener, Eesti oma staff, kõik on nagu meile hästi kodune nii-öelda, et võib-olla meeskond mingil hetkel igatses seda natuke ja nüüd meil on see kõik olemas, Mina isiklikult olen ka alati arvamusel olnud, et Eestis võiks olla koondise treener võimalusel ikkagi meil siit koduaedadest keegi, et kes mõistab paremini meie poiste olemust, tausta, et see võiks nagu paremini toimida ja mul on ka selle üle väga hea meel, et Jürgenist sai meil Eesti koondise peatreener. Aga natuke võib-olla sellisel kummalisel viisil, et teil oli 3 mängu siin viimases koondise aknas
ja üks mäng anti veel siis endisele peatreenerile Häberile teha, et noh, mis teema nagu sellega oli või kui hästi te üldse nagu kursis olete nende selle taustlooga seal? No jah, kõrvalt, kui sa vaatad, see tundub päris huvitav selline asjade lahendus, aga nagu ma aru sain, siis või noh, nagu mina lugesin ka meedias, siis Toomas Häberil oli ise selle mängu suuresti nagu endale välja nagu, kuidas ma ütlen, siis tema oli selle mängu nagu korraldanud põhimõtteliselt, läbi tema tutvuste see mäng üldse tuli ja ma arvan ka nii-öelda tänutäheks talle selle 3,5 aasta eest siis selline nii-öelda lahkumismäng. Et selles osas ma saan sellest nagu väga hästi aru ja Jürgen Hennil ka selles mõttes hea koht, kus alustada ikkagi 2 mängu enne Nations League'i alla saada on ikkagi nagu küllaltki, vähemalt tal on mingisugune pilt mängijatest ees, mingisugune aimdus, mingisugune arusaam, et ma ütlen üldpildis see, jah, ta ei näe nagu, kuidas ma ütlen, ta näeb välja nagu huvitav, aga tegelikult, kui sa mõtled selle läbi, siis tegelikult täitsa okei lahendusi. Balti karikas saite selle endale ja veel kuidas, penaltiseeriaga, et mälu võib petta, aga ega meil neid penaltiseeriaid Eesti koondisel väga palju pole põhjust olnud, et neid oleks väga palju, aga Balti karika mängudega seoses on paar korda olnud, et selle esmakordselt, kui me võitsime just. Jah, et ma peangi siin kiitust avaldama kõikidele lööjatele, et meil ju viimaseid penalteid ju lõid ju, kui ma ei eksi, siis täitsa noored poisid, et viimase penalti lõi ju Martin Vetkal, et talle kindlasti enesekindlusele väga hea siuke. Vetkal on hea poiss, mulle väga meeldib. Et väga hea süst tema enesekindlusele just, et minna ja lüüa see penalt siis sisse sellisel hetkel, et sa tead, et sinu penalt potentsiaalselt tagab meile võidu või noh, tagabki meile võidu, et või kui lööd mööda, siis läheb ju seeri edasi, et selles mõttes tubli poiss ja seal oli teisi noori ka vist, kui ma eksis, Kevor Palumets ka noor poiss ja läks ja lõi külma kõhuga nurka, et ja kohe värske Eesti koondise kaptenina tõsta karikas pea kohale, no mis saaks veel parem algus olla sellele, jah? Jah, et pole paha, et mulle lihtsalt meeldis kõige rohkem selle asja juures see, et näha pärast seda siis karika tõstmist, näha kui suur või noh, milline oli pingelangus nagu meeskonnal, võib-olla staffil, et see just see karikavõit võib-olla mitte mulle ise endale nii nagu kuidas ma ütlen, emotsionaalselt mulle võib-olla nii palju ei andnud, kui sellepärast, et sa olid just tõstnud ühe teise karika pea kohale. Just, aga just, et näha pärast selle teiste inimeste nii-öelda siirast rõõmu, õnne ja vabanemist, et see oli pigem selle asja see tõeline väärtus. Aga kuidas sa selle Häberli perioodi niimoodi lühidalt kokku võtaksid? Kuidas ma ütlen? Algas kõik nagu väga hästi. Aga ma ütleks, et mingil perioodil, kui me ei saanud võib-olla häid tulemusi ja saime mingeid suuri kaotusi, et võib-olla me siis tundsime, et me peame tegema veel rohkem. Ja siis mulle võib-olla tundus, et me kruvisime natuke seda kruvi üle. Et võib-olla oli liiga palju koosolekuid, võin kinni kuulge vahepeal, võib-olla liiga palju koosolekuid, võib-olla liiga palju infot ja nii edasi. Et ma saan aru, et võib-olla tekkis see tunne, et me peame tegema noh, nagu ma ütlesin, peame tegema veel rohkem, aga teinekord võib-olla hoopis vähem on rohkem, et mulle kuidagi tundus, et võib-olla me tegime seda teooria poolt nagu liiga palju ja see oli nagu liiga palju informatsiooni mängijatele nagu, et lõpuks läksid juba konspektid sassi. Ja, et lõpuks me väljakul nagu, kuidas ma ütlen, me ei pidanud oma taktikalisest plaanist kinni, kas see oli siis mängijate kontsentratsioon oli vale või me nagu ei suutnud kuidagi platsil neid asju, millest me kokku leppisime ellu viia, et siin kindlasti ka mängijad peavad nagu peeglisse vaatama. Nägid, mis mul juhtus, jah? No seda juhtub ikka muidugi. Ma jäin kinni üldse. Ma ei tahaks üldse oma lanti ära kaotada, Rimo, aga ma võin järgi minna. Sa pead sukelduma ainult. Kui kaugele see kinni jäi seal, oskad sa öelda ka? See on siin samas lähedal, aga piisavalt sügaval, et kätte seda sellise varustusega ei saa, et ma peangi ta puruks tõmbama ja vaata, see käib väga lihtsalt. Ja ongi katki? Ja ongi katki. Paned siit siduri kinni nii-öelda, et siit nagu järgi ei anna midagi. Ja siis tõmbad välja. Ja nüüd on see tore lugu, et saad uut sõlme teha ja
uut trossi panna ja nüüd on see maismaal tegevus, millest ma enne rääkisin. Mida alguses kindlasti juhtub nagu rohkem. Aga landi kadu üldiselt ikkagi lanti läheb nagu. Ja see oli sul üks lemmiklant, ma vaatan. Sellega ma sain kala enne. Aga no pikalt polnud saanud, nüüd oligi aega vahetada. Nii et ma pean tegutsema, et oma uus lant peale saada. Tulen võib-olla ühe mitte kõige meeldivama teema juurde korraks ka, et sina kui uus Eesti koondise kapten, et kuidas sina sellele nii-öelda skandaalile või sellele olukorrale, mis eelmise kapteniga Vassiljeviga juhtus, et kuidas sina seda nägid, hindad või mis arvamus sul selle kohta on? Jah, ma võin öelda täiesti oma personaalse arvamuse, mis ei ole kuidagi kellega seotud või kellestki ajendatud, et minu personaalne arvamus on see, et see seisukoht pigem ei saaks olla Eesti koondise kapteni seisukoht. Mis tunde pealt üldse nüüd praegu meeskond värske uue peatreeneriga vastu läheb sellele Nations League'ile? No ma arvan, et me peame kõigepealt endaks lahti mõtestama, mis on meie see Nations League eesmärk, et mida me tahame saavutada. Et sellest lähtuvalt paneme oma mänguplaani paika. Et vaates vastaseid, siis ma eeldan, et me ikkagi mänguplaaniliselt valime siukse kaitsest lähtuva ja võib-olla üleminekutele, kontrarünnakutele nii-öelda. Vastased on meil kes? Slovakkia? Rootsi ja Aserbaidžaan. Et ma eeldaks, et Rootsi ja Slovakkia vastu võib-olla võõrsil eelkõige me valime siukse kaitsest lähtuva, et taktika, aga aseritega kodus ja võõrsil kindlasti peame olema nagu mehest väljas ja... No see on C-grupp. See on C-grupp, jah. Ja ikkagi meeskond läheb ikkagi punkte võtma sealt igalt poolt. Absoluutselt. Et ma olen alati öelnud, et meie jaoks need kodumängud just peavad olema need, kus me eelkõige neid punkte võtame. Et loodame, et see Slovakkia ja Rootsi kodus, ja Aserbaidžaan kodus, et need on eelkõige need kohad, kus me oma punktid nagu korjame. Piikame korraks sinna ajalukku ka, et esimene koondise mäng oli sul 2000... Kas 2000 äkki 12, 13, midagi sellist? Midagi sellist. See oli Rüütli viimane mäng. See oli Tarmo Rüütli viimane mäng, see oli Liechtenstein võõrsil. Mäletan, et ma blokeerisin ühe löögi seljaga ja ma pole nii kõvasti kuulnud kunagi, et keegi mu peale karjuks kui Sergei Bareiko, et selga ei pööra. Aga näed, õpetasid sellest ajast saati, blokeerid nägu ees ja... Vaata, kui kasulik esimene kogemus, Absoluutselt, et mul läheb väga eredalt see meelde, kui kõvasti ta mulle ütles seda, et selga ei tohi pöörata. Palju on muutunud sellest ajast? No ma ütleks kindlasti... No meil on igasuguseid treenerid vahepeal, et kõigil on oma stiil olnud, oma nägemus, aga ma ütlen üldpildis on see asi ikkagi läinud väga palju professionaalsemaks, detailsemaks, tehnikad on arenenud, et kõik see, et mäng on liikunud nagu ikkagi väga palju edasi. Ma praegu puusalt pakun, minu meelest isegi meie oleme vist tuba jaganud koondise mängude ajal. Ja mäletan, sul oli võime jääda hästi kiiresti magama ja siis mina pidin jääma pärast siin magama, et see polnud kõige lihtsam. Me oleme isegi koos kaarte mänginud, kui ma ei eksi. Jaa. Pean sulle kurbusega tõdema, et see kaardimäng hakkab vaikselt hääbuma. On, jah? Et mängijaid ei ole enam, või kuidas ma ütlen, see noorem põlvkond siis enam seda kaardimängu ei mängi, nüüd on teised mängud, mis on ka ägedad. Telefonid? Ei ole telefonid. Ei ole. Et nüüd on teised mängud, mis on ka väga lahedad. Aga just seda kaardimängu või kui sellist seda meil nagu enam nii palju ei ole. Ja ma mäletan, see kaardimäng oli mitte ainult koondise juures, vaid ka klubi juures oli täiesti tavaline, või igapäevane siis. Ja mina saingi oma nii-öelda hariduse saadi sealt kaardimängust kätte nagu. Et mina sain kõik oma need asjad sealt kätte, kui tark või rumal, kui hea sa oled sealt nagu. Et kui sa vanemate mängijatega mängid ja mingi eksimuse teed, siis üldjuhul ikkagi kuuled sellest. Meil on sellel aastal veel hulk mänge, mida koondisest vaja mängida on. Ja kui sa need kõik kaasa teed, siis täitub sul maagiline 100 mängu number, et see on siuke huvitav tähis
milleni väga paljud ei ole jõudnud, et kas sa oled ka endal mingi eesmärgi seadnud selles suhtes või ootad selle numbri täitumist ka? Ma ütlen, et mingi eesmärgi omale selle mängude arvuga olen nii-öelda paika pannud, aga ma ütlen, et kui see 100 mängu nii lähedal on, siis kindlasti ma tahaksin selle ära teha, et kui ma välismaal, kui näiteks St. Paulis räägin oma trennikaaslastele või nemad küsivad, et palju sul mängi on ja ma ütlen, et kohe varsti saab 100, siis nad hoiavad nagu kahega peast kinni, et kuidas see võimalik on, see nii palju, et aga ma ütlengi, et kui see nii lähedal mulle on, siis kindlasti ma tahan selle ära teha. Ja veel ei ole mitte ühtegi väravat? Ei ole mitte ühtegi väravat. Kas natuke kripeldab ka? Jaa, ütlen ausalt kripeldab, et mõned momendid on, mitte mõned, vaid mul on olnud ikkagi piisavalt momente, et värav ära lüüa, aga kahjuks minu see nii-öelda värava lõpetamine, siis finishing ei ole mu trump. Et seal ma pean kindlasti, see ei ole minu tugevus nii-öelda, et ma pean seal olema... Standard olukord, nurgalöögid. Jah, et see ongi kõik see, milles ma pean nagu olema veel agressiivsem ja veel nahaalsem nii-öelda. Igal juhul ma loodan, et juba lähiajal ja miks mitte 100. mängus, kus tuleb üks nurgalöök, kus oled õiges kohas, õiges asendis ja saad oma esimese koondise värava kirja. Ma loodan sama ja ma loodan, et enne 100 äkki. Enne 100 või 100. Või 100. See oleks kuidagi eriti märgiline. See oleks veel ägedam, ma ütlen, kui 100. tuleb. Loodame, et 100. siis. No ütleme, et 100. Ühesõnaga võib kokkuvõtvalt öelda, et sinu väravat me näeme Slovakkia vastu võõrsil ja see oli november 19, kui ma eksi. Jah, et kõik, kes ei ole mind näinud veel väravat löömas, siis 19. november. Kõik Slovakkiasse. Tulge teleka ette, jah. Või Slovakkiasse just. No nii, kas saame kala ka siis või ei saa? Tundub, et mul vist täna see kalaõnn ikkagi ei naerata. Valge õnn ei naeratanud. Ei naerata. Ma proovin korra veel. Aga vähemalt ma sain viske selgeks. Mina igal juhul tänan selle suurepärase kogemuse eest. Ja minu esimene kogemus kalalpüügil on siis kätte saadud. Meil oli 2 peale saagiks üks väike haugikene. Lasime ta rõõmsalt tagasi koguma ennast, kasvama ja loodetavasti siis kunagi saame jälle koos minna kalale ja võib-olla miks mitte siis see juhtubki 3-kesti, võtame Raioga punti ja ta näitab, kuidas siis profid asja teevad. No võiks küll, et proovime siis juba äkki mingeid huvitavamaid kalu ja suuremaid ka. No igal juhul, et mida suurem, seda parem. No muidugi täna igatahes kätel on kalalõhn juures, nii et... Mina ka puudutasin ära. Nii et võime hea rahuliku südamega koju minna. Ja saame linnukese kirja panna. Just. Ja lõpetuseks võib-olla, et kas sa oled ise kursis? Meie igal juhul tegime taustatööd ja uurisime välja, kus kohast sa omale nime oled saanud. Olen ikka kursis, et ma olen seda oma vanemate käest küsinud, et kui ma ei eksi ja ma õigesti mäletan, siis see peaks olema Karol Kuntseli järgi mulle pandud. Just. Et kuskil kunagi ta teles väga-väga noorena näitles ja sealt mulle siis vanematele see kõrvu jäi. Kas Karol Kuntsel ise ka teab seda? Seda peame tema käest küsima. Pigem arvan, et ta ei tea. Ja ega Karol ei ole ka väga levinud nimi, nii et ma arvan, et siin 2 head hooaega Bundesligas ja eks see Karoli nimi hakkab siin meil Eestimaal üha rohkem ja rohkem kõlama. No loodame, vaatame, kuidas see statistika muutub, siis saame pärast järgi hinnata. Just. Kuule, aga kõike edu ja paremat sulle ja mina igal juhul hoian pöidlad. Ja, sulle ka kõik head.